Witam serdecznie wszystkich, przede wszystkim mieszkańców Świczmielowa, gości zaproszonych i przybyłe osoby i naszych księży. Chcę powiedzieć, że jest taki to dzień dla mnie przeżycia, że nie mogę nic powiedzieć, wierzycie mi? Ale bardzo się cieszę, że jest ta świetlica. Całe szczęście dla nas. Dziękuję. Bardzo proszę o rozpoczęcie. Prosimy księży o poświęcenie świetlicy i uroczyste odwiązanie wstęgi. Zapraszamy tutaj państwa radnych, przewodniczącego. Chciałam przekazać chlebek, żeby naprawdę tego chlebka nigdy nie brakowało w tej świetlicy. Niech się tutaj wiedzie i szczęści i dobrze gospodarzy. Zapraszamy księży, państwa radnych tutaj do rozwiązania wstęgi. Poczekajcie, niech każdy złapie. Piotrze, chodź. Panie Piotrze. Wszyscy razem. Bo będziemy teraz za tobą cały czas. Jak trzymasz, to mój jesteś nasz. No to co, rozwiązujemy. Niech się wiedzie i szczęści w tym miejscu. Wszystkich? Wszystkich, oczywiście. To dla mieszkańców. Dla mieszkańców. Szanowni Państwo, stajemy dziś w nowo wybudowanym ośrodku świetlicy wiejskiej w Czmielowie, który od wielu, wielu lat był oczekiwany przez ich mieszkańców. Z wielką dumą i radością spoglądamy na dzieło wykonane w dobrych relacjach wzajemnej współpracy sołectwa Czmielów, gminy i miasta i gminy Chocianów, ale także myślę, że wielką chlubą i radością dla wszystkich jej mieszkańców. Podziękujmy zatem Panu Bogu za to dobre dzieło, które będzie uświetniało, mamy nadzieję, wszystkie dni wspólnego życia na tym terytorium, w którym Pan Bóg błogosławi nam i żyć, i wspólnie pracować, wspólnie się spotykać, weselić, także modlić. W związku z tym rozpocznijmy modlitwą ten dzień, aby i to miejsce zostało uświęcone przez Pana Boga Najwyższego w Trójcy Świętej Jednego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Błogosławiony niech będzie Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W pokoju do Pana módlmy się. Boże Wszechmogący, Stwórco wszelkiego stworzenia, dawco łask duchowych i zbawienia wiecznego. Sam, Panie, ześlij świętego Twojego Ducha z błogosławieństwem z wysokości na ten budynek nowo wybudowaną świetlicę, a także na sług Twoich i mieszkańców tej ziemi, Czmielowa, miasta i gminy Chocianów, na władze w Chrystusa miłujące, aby chronieni przez Ciebie trwali w pokoju, miłości i zgodzie. Pobłogosław, Panie, to miejsce, aby każdy, kto w nim przebywać będzie, napełniony był łaską Twoją oraz nieograniczoną miłością. Naucz nas, Panie, dzielić się wszelkim dobrem z potrzebującymi, abyśmy obdarzali siebie nawzajem szczerością, serdecznością i szacunkiem. Twoją bowiem świętą wolą jest, aby wszyscy byliśmy jednością. Spraw, Panie, aby miejsce to poprzez Twoje uświęcenie napełniło nas wiarą, nadzieją i miłością w służeniu bliźnim, a przez to kiedyś byśmy dostąpili Twojego miłosierdzia. Albowiem Ty błogosławiony jesteś i uświęcasz wszystko, Chryste Boże nasz. I Tobie chwałę oddajemy, Ojcu i Synowi i Świętemu Duchowi teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Odmówmy modlitwę pańską, tę modlitwę, której nas nauczył Jezus Chrystus, żeby słowa modlitwy i prośby o błogosławieństwo dla wszystkich tu przybywających dla tego miejsca stały się rzeczywistością, żebyśmy odpowiadali na to Boże zaproszenie do budowania wspólnoty jedności. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Błogosławieństwo Boże niech spłynie na was wszystkich. Благословение Господа на вас благодать, всегда дорогие Христо, и во веки веков. Аминь. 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 Pozwólcie Państwo, że w imieniu wiernych parafii prawosławnej Świętej Trójcy w Lubinie, ale także własnym, chciałbym przekazać tę ikonę Matki Bożej, aby była orędowniczką tego miejsca poświęconego nowo wybudowanej świetlicy w Czmielowie, ponieważ Matka Boża jest Matką nas wszystkich. Ona otacza opieką, miłością, troską każdego potrzebującego. Abyśmy zawsze, kiedy będziemy wchodzić do tej świetlicy, pamiętali o jej miłosierdziu, o jej wstawiennictwie przed ołtarzem Pana Boga Najwyższego. Chciałbym przekazać tę ikonę. Pozwólcie Państwo, że może na ręce Pani Sołtys, Pani Marii Róży-Kozęczak, aby znalazła ona godne miejsce w tej świetlicy. Serdecznie dziękuję. Błogosławieństwo Boże na Was blagodaci, Sygnalnie Chrystu i w wieki wieków. Dziękuję serdecznie. A teraz chcielibyśmy Państwa wszystkich zaprosić na Festiwal Kultury Łękowskiej, przywitanie Łękowskiego Lata na plac rekreacyjno-sportowy. Bardzo serdecznie Zapraszamy serdecznie. Dziękujemy serdecznie. Nie da się. Nie zjemy.